Juju bekkunore Chakma Reporter-ot, mo nang Omon Chakma. Mui bekkunore welcome janang ei talk show-bot. Ei talk show-bot recently je CADC je election oye, se bishoy hattun ami hodokkani mui question gorim amar dangu Victor Talukdar Chakma-tun. Thank you. Dhonyobad. Mui pottom Chakma Reporter channel-ore bohut bohut dhonyobad janang. Tara je more ecche ei talk show-bot invite gocchon. Thank you. Mo first question an tottun, MNF e je hono ruling party bo, te stable government di paribo na no paribo? Sen bohut important question mui mone gorong. Sen ikkunu Chakma District Council-o jidukkun jonogon agon, bekkuno monot se question an age. Gelle barot je, gelle term-ot je, bar bar sorkar bodla jeye, te sini ki aro hono ebela do instability obo nahi? Te mui mone goronge ikkunuyo jehetu Chakma District Council-or ei election-ot 10 jon gurinei MLA-tun jittun. Pajjon BJP-tun jittun. Aro sejjon jittun Indian National Congress Party-tun. Ei je 10 jon gurinei je jittun MNF party-tun, sen ekkan ikkunu hono full majority no pan. Iyen ekkan fractured mandate. Senotte ikkunu public-or monot ekkan doubt oi jeyegoi je ei sorkarbo ikkunu bortomane jibe sorkarbo obatte jar, sibe hi hinang hoide aro gelle baro sorkar dokke gurinei instable obo nahi? Senotte ikkunu bekkune sen side gotton. Jodi honestly jodi mottun pijor de tumi, mo opinion jodi pijor de oi, mui ei sorkarbo je stable obo, sene ugure mor bohut doubtful. Jai hok, mui second question janibar sem tottun. Mane opposition party je tar pajjo candidate jibe BJP poli ela, pajjonottun tinjon iye join gocchon MNF-ot. Te ekkun opposition party hottoman tar strong presence ei present iranot situation-ot te di pare? Sen bohut important question mui mone gorong. Hitte hole mane democracy sob somoi je politics-ot je sorkar banei paribo ebong je ruling-ot thebo, sen hono nischayota nei. Mui mone goronge je hono ekko jodi serious na political leader ole magen, opposition-ot thebatte ready ona dorkar. Hitte hole opposition-or ekkan role age democracy-t. Hintu ikkunu tara je pajjottun je tinno already MNF-ot somorthon don doi. Mui do mone no gorong mane BJP-e opposition role play guribar khemota age. Tobe ikkunu ja aja age, ja borosa age, Chakma District Council-o jonogonor opposition-o voice-an judi hono jone play goron de oi, sen mone gorong jigun bortomane ikkunu amar Congress-or sejjon MDC agon. Tarattun ami aja gori pari. Te mor aro ekkan question olode je BJP-tun je tinno party leader-e jigun jinno MNF-ot join gocchon, hi karon oi pare? Accha, sen do, se question-an do bekkuno monot shock gurinei ekkan ecche. Hitte hole ikkunu jonogone etto na utsaho gurinei guri vote dilak BJP party-t. Pajjon jidi ecchon. Pajjonottun je tinjone toro tangori join dilakkoi. Manuchune ekkore amok public-e. Oloyon public-kune. Hitte hole jini thangotte no thangotte je party bodolana, indo birup barak. Te ikku tara hittei join dilakkoi. Siyen olode mui ekmatro bujonge, iyen MDC-une jigune jitton, aro public-eyo jidukkun nahi politically aware, tara hobor pande Mizoramot jinikke bortoman poristiti age, BJP sorkar honno din obo, sen hono jone aja guri no paron. Senei main karon, jehetu hissu BJP party Mizoramot bobissot nei, sen tara dekkon. Mui do aja no gorong, na, mane, bobissote BJP government Mizoramot ebo gurinei. Te sen tara bujine buji senotte tara MNF-ot jeyon, support don doi. Te sen do ar muiyo bej hi hom, sen do mui mone goronge BJP-r party leadership-or failure. mo final question olode, iye, ukkuno je government no ebo, nuo government no, ta first priority hi ona usit? Oi, iye, amar district council-ot ikkunu begottun bej jen jonogonor sinte oi jiyegoi, sen olode ei government-o judi ele mage, ikku stable sorkar di paribo na no paribo, sen mane dangor question, bekkunor sinde oi jiyegoi. Sette mui mone goronge, je hono sorkar do sat, Chakma District Council-or jonogone vote dinei di baneyon se sorkarbo, mui mone goronge tarattun priority dena dorkar de olode hingurinei tara ekku stable sorkar dibak. Se sorkarbo ecche ekkan, helle ekkan, musical chair dokke gurinei chair harahari no odo. Chakma District Council-or development-otte se sorkarbo sinde gotto. Nijor chair-an, nijor position-an, nijor jen nahi power struggle bad dinei di somajor unnotitte, Chakma District Council-or development-otte, Chakma District Council-or jonogonotte ikko doromoro sorkar priority ona dorkar. Mui siyot mone gorong. Te tar poredi aro hoyekkan important age, jen nahi podghat thik gorana dorkar. Chakma District Council-ot ujoni lamoni gotte siyot osubide no oi para. Mal matta, hinang hoide, honai honai lumi goi para. Road communication thik goro. Te se loge jen nahi olode Chakma District Council-ot je hono unemployment problem dega jai. Te unemployment problem hono hingiri solve guribak, sikkito bo agon, gabucche agon, seno proti ekkan tara solution anibatte chesta goron dorkar. Thank you, Victor babu, je somoy dile, aro bekkunore mui thank you dim. Sen hoine mo sobo yote thum gurim, arekbar tomare ju ju janang. Ju ju. Ju ju.